thakibo. Hello everyone, welcome back to Katri Mom's channel. I hope everyone is doing good. Chuchu bi bhal ase, apni khan sob bi bhal ase na? Hoise, lipai dise de. Etu hat ulabo. Oi, mora bi giri. Papa phiwa. Katrin to taike bukhibo ase etia to. Papa, ki, papa. Kini? Papa. Papa. Mami, papa. Momo, momo, momo. Moi jun toh etia toh flower dalibo. Etu la pot change kuribo. Yate halibo. Chotu ase hoile bi. Kechu moi jun bi flower pali bole mon ase hoile bi napai. Au. Mo. Etia toh hoi jaise. Hoise. Hey. Tacha. Ha. Taba. Nyara. Kira shesh la nya. Ha. Welcome. Ku. One, two. Ku. Nukam se biara. Oh. Hey, mi. Hai, lia. Ape. Mami. Mircha dali chile olai ase mircha na. To chutney banai na khabo. Aji to hokore la chutney banai na khabo ase, hokore la pata suka. Raja mircha charta dalishe aro mix kuri dishe. Hokore piyaj bi olop dalibo, motor bi olop dalibo, aro losun bi dalibo, tomato bi dulai na dalibo. Etia toh hoishe. Akhuni bi khushi pai, etu karne akhuni bi julai dishe moi. To guys, etu bas tenga suka bi etu bi dalibo. Aro manjanga guti. Boil water dalishe, thanda. Bhal pra bijabole dibo etu. Bijai na taste olabole dibo na etu. Hokora aro etu bas tenga suka tu bijai na etu taila taste olabole dibo. Hokora mala tu chutney banaishe, dikhai dishe, kina banaishe. Etia toh bijai bijai na color bi olai jaise, kala hoi jaise etia toh. Toh first nakha ke pray kuri lobo. Bhat nakha ke first etu dikhai dibo. Eman enika dalibo. To khai lobo. First bite. Bia napabi, moi la chuli to hawa mara karne na ena kuri ase. Hoilebi. Pani he best ase. Onion. Last piece. Last de. To guys, khai loise, eman bachise. Apni khan bi khushi paise koile to, moi nishina khabole mon jai koile to, banai na khabi, moi nishina banai na khabi, aro pani bishi taste ase. Bishi jal hoise. To guys, khushi paise koile to like, share, comment bi kuri dibi, kona koi di ase de. Aro thank you so much for watching my video till the end. Bye bye.